Tobi koer, mineviku varjud, jah. Tobi koer, Tobi koer, mineviku varjud. Teda kutsuti Tobi koeraks mitte sellepärast, et ta oleks haugunud kõige peale või jooksnud karjana teiste järel, vaid sellepärast, et ta jäi alati truuks, isegi siis, kui maailm tema vastu pöördus. Tobi koeral olid silmad, mis vaatasid veidi viltu, mõni ütles, et see pilk teeb rahutuks, mõni keeras tänaval pea ära, mõni otsustas juba enne esimest sõna, et temas on midagi ohtlikku, aga need, kes julgesid kauem vaadata, nägid midagi muud, väsimust, valu ja südant, mis oli saanud rohkem lööke kui enamik inimesi terve elu jooksul. Siis tuli päev, mis muutis kõik dementsuse udusse, kadunud vanaema segadus, hirm, sekundid, kus tuli teha otsus. Tobi koer ei mõelnud enda peale, ta astus ette, päästis elu, aga kaotas enda oma sellisel kujul, nagu ta seda seni tundis. Kohtusaalis ei küsitud palju südame kohta, seal loeti fakte, sõnu, tegusid, tagajärgi, karistus 7 aastat. 7 pikka aastat rauda, betooni ja vaikus, 7 aastat, kus iga päev tuli endale meelde tuletada. Ma ei ole see, kelleks mind peetakse. Paljud ei sallinud teda, mõni kartis tema pilku, mõni tema vaikust, mõni lihtsalt tema minevikku. Aga Tobi koer teadis midagi, mida teised ei teadnud. Inimene võib kanda raskeimat nime, kõige tumedamat lugu ja ikkagi jääda inimeseks. Ja kui ta lõpuks välja kõndis, polnud ta murdunud armiline. Ja vaiksem kindlasti, aga süda lõika samas rütmis. Sest Tobi koer polnud kunagi olnud tapja. Ta oli mees, kes maksis kõrget hinda selle eest, et mitte pöörata pilku ära.